Yeah, I'm Maarten Verhoeven. I'm a digital sculptor, and the thing is that a lot of the stuff that you find online is personal work, and it's quite different than the stuff that I do for a living. ちょっと実際に仕事でやってるものよりは、今回個人で作成しているものをよくお見せしているんですけど、そちらを見せていきたいと思います。So I actually want to show, let's say, two parts, like my professional work briefly, where I came from, and also my personal work, because as an artist, personal work is the most important thing that you can have in my eyes, and I hope it's the same for all the people in the room that are artists, that they are still doing their own work instead of purely the work for their company. 一部ですね、お仕事の中で作成を行っているものを見せたいっていうのと、あと、実際にアーティストとしてですね、仕事でやってる内容と、個人で作成している内容と、多分コントラストがあると思うんですね。なので、それの違いを見せていきたいなと思います。So, I will tell you a bit of my background, like where I came from. I come from Belgium, and the thing is like, this is a beautiful Belgian painting. これが自分の過去の話をしたい、バックグラウンドの話をしたいと思うんですけど、これがベルギーの昔の絵画になります。Like this is a 15th century painting, and this roughly shows my background. Like I come from a farming community. There isn't any visual effects in there. We are sophisticated, like we had an education and everything, but it's just to give like a small brief that a lot of things still go by pen and paper and oil and paint and everything. So, これ15世紀の絵になるんですけど、自分自身はその農家の、出身なので、こういうふうにベルギーっていう国自体はですね、例えばペンとか紙とか、あとは、油絵の具とか、オイルとペイントって言ってたんで、油絵の具的なものの画材を使ってるっていう、そういう古い世界の、流れをまだ引き継いでるっていうところがあるんですね。So, let's go back around 30 years when I was like a little kid. The 80s, for me, it was a very special moment growing up because I had a lot of influence from the US. Like, it was this magical moment in time for me because you had VCR tapes. They don't exist anymore. 80年代にちょっと一旦戻ってみて、自分にとってはこのすごく特別な時代だったんですね。で、これ VCR テープっていうのがあったんですけど、今だとほとんど何それって言っちゃったんですけど、そういうものがありました。So yeah, I was totally inspired, like getting on my little bike, driving to the video store and renting videos. And of course, when you're little, you try to rent the movies that you really can't see. 子供の時だったんで、自転車に乗って最寄りの店舗に行ってですね、本当は子供だと見ちゃいけないようなところを片っ端から見ててですね、楽しんでたと。And yeah, there was this one day that my mom decided to go to the video store and rent a movie for me. So. 母親がですね、レンタルビデオ店からですね、ビデオテープを借りてきて、サプライズで見せたいものがあるってことで見せてきたんですね。So, big surprise. これがサプライズだったんですけど。And it was this movie. Like, this movie changed my life as a kid. 子供の時にこれを見てすごく衝撃を受けたって言ってるんですけど、これがグレムリンなんですね。I think you all know it, right? グレムリン知ってる人いますよね。There you go. Any fans? ファンの方いますかって。Oh, that's not love. Okay, no, but by seeing this movie when I was a kid, like you see this guy and you're like, that's okay. 子供だとこれなんか、普通だなと思うんですけど。But of course, this guy's responsible for everything. これが全ての責任だっていうことなんで、今後説明していくどういうクリーチャーとかを作っていく流れになったかっていうところで、これがきっかけの一つになったってことですね。So this thing traumatized my whole youth. 子供時代これのせいでトラウマになったと。And a lot of them followed. 他にもいっぱいあるんですがっていうところ。So that was a magical thing about that period, like being able to see all those movies, like there was distinct parental guidance. You should be, let's say, 13 and then you could see it. 当時はですね、今だと PG とか、18歳以下の方は見ちゃいけませんみたいな、そういうカテゴリーがなかったんですね。なのでこういうの自由に見れたっていうことを言ってるんです。But yeah, nobody cared. So. そんなの全然誰も気にしなかったっていう話を。
So when I grew up, I was like so inspired by seeing all those things. I wanted to create monsters for movies. まあ子供でああいうものを見ているうちにだんだん自分もこういうふうなものを作っていきたいなと思って始めるようになったんですね。But yeah, the biggest problem, like I roughly told you where I came from, like there wasn't any visual effects education. まあベルギーっていう、まあベルギーでしかも田舎だったので、まあほぼ VFX なんてない状態なんですね。So I decided to study arts because I was drawing since I was, let's say, 4 years old, totally inspired by everything. Always watching those cartoons, those movies, and I kept on drawing. And later on, I shifted to studying animation film. まあ一番最初のうちはですね、まあ VFX っていうのが選択肢になかったので、まあアートっていうところのカテゴリーから始めるようになって、いずれだんだんこう、まあ学んでいくうちにだんだんアニメーションの方に移っていくようになったんですね。Because somehow in my mind I saw like the conversion, when I was growing up, I saw the first digital visual effects, and I was like thinking, maybe this can also be a way to get into the same business without being, let's say, a puppeteer or somebody who builds animatronics. まあその若い頃はですね、それを例えば VFX の入り口としてまあアニメーションを捉えていたと。まあいずれ進んでいけば、まあ実際にパペットとかまあ人形とかっていうのを操らなくても、実際にこの VFX って同じところに至るんじゃないかってことを思ってたんですね。And after my education and everything, like I was looking around for software or program to be able, because during my education, I had 3D animation, but it was more box modeling. I'm talking about the period around the 2000s. And I wanted to translate my drawing skills into 3D, but that didn't work because of all the maps and exports and everything. まあ2000年代 3D モデリングのソフトウェアでまあ主流だったのがほとんどボックスモデリングを主体としたまあその作り方をしてたんですね。でそうすると自分のバックグラウンドで学んできた培ってきたペンとかの感覚が全く生きなかったんですね。でそれでいろんなソフトウェアを探して出会ったのが ZBrush だったと。Yeah, and a bit frustrated. Let's say I stopped doing anything 3D related for almost 6 years. So. まあ他のソフトウェア触ってみてそのまあしばらくやっていたんですけど結局そのペンの感覚が全然活かせなかったのでまあまあ結局馴染めなかったってことで 3D を一時期やめてたんですね。Until one moment, let's say I saw the picture done by the great Rick Baker, who has done something in ZBrush, and I was looking at that image and I was imagining like that doesn't look like box modeling. This looks different, and I went looking for what software was this created in. で、まあ、リック・ベイカーって方が、先ほどのグレムリンの、実際の造形を行っている方なんですけど、そのリック・ベイカーさんが、作った作品を見た際に、これボックスモデリングじゃないぞって言って調べていったら、別のソフトウェアを使っていったことが分かったんですね。And it started as a hobby. I was doing it in my spare time. I was still having a day job. And after, I would say 6 months, 8 months, I got a lot of interaction of other artists and also Pixelogic. They saw my work, and I was like in kind of a struggle. Like, should I do my day job or should I jump into the deep and be a ZBrush artist? まあ、ZBrushで作品をこれで、まあ、作っていったんですけど、まあ、最初の数ヶ月っていうのはですね、まあ、実際に、普通の仕事もやっていて、で、それで、ZBrush もそれで趣味で触ってたんですけど、実際にその Pixelogic からですね、そのマーティンさんの作品を見た後にコンタクトが来てるんですね。で、それで実際に、仕事を辞めて Pixelogic のその ZBrush を使って ZBrush のアーティストとして活躍するか、それとも実際の仕事の方を取るかっていうことを悩んでたんですね。So there was this one day that I went up to my boss for a little talk. で、まあ、上司の方に、ちょっとだけ話があるって言って、まあ、ちょっと上司を捕まえに行ったんですね。Like, I didn't want to take the risk at the beginning, and I asked him, like, if I could be part-time freelancing, to take on little jobs, and to be, to grow into a world that I didn't know anybody in. まあ、上司の方にですね、まあ、安全策としてですね、副業としてやることってできませんかって聞いたんですね。で、ただ、まあ、それが、まあ、副業で、まあ、自分の全く知らない業種に入っていくわけなんで、まあ、安全策を取ろうとしたわけなんですね。But he told me, like, yeah, if you want to be a big boy, play with the big boys and do your own thing.
で、まあ、その上司からですね、そういう大手の人たちと遊びたいのだったら、まあ、行っておいでっていうことを言われたんですね。So from that day on, my, let's say, ZBrush journey started. まあ、それをきっかけで ZBrush を本格的に使うようになり始めたってことです。Now I'm going to show you like a little compilation of things that I've done over the years. Like it's so diverse because, like I said, I'm a ZBrush artist. I'm not specific doing characters or working for games or visual effects. No, people hire me as a digital sculptor. まあ、見ていただくとすごく幅広いジャンルの中で作品を作っていると思うんですけど、これはなぜかというとですね、ZBrush のスカルプターとして雇われていて、まあ、スカルプトを収めるってことが仕事の一つなんですね。So wait, let's see. Okay, I have the error here. Like if you see this little thing on the screen, this is actually a bottle that's done in glass, but the design is done in ZBrush, and that digital file has been given to the molding company that made the iron molds for the glass factory. まあこれ一番上の左上のやつを見ていただくとですね、これ実際にガラスで作られているらしいんですね。で、ガラスのそのモールドを作るところが ZBrush の作業で制作されていて、でそれのデータを担当したと。Yeah, I think these two things you recognize. まあ隣の2つはわかりますよね。And let's say this thing is like something completely different. This was an award done for a visual effects movie award. And like the fun thing is they hire you as an artist. They give you some freedom. You use ZBrush as a sculpting tool. And eventually you get a final product that is created in gold. Like this thing is gold plated. まあ一番その、右側の方のやつはですね、右上のやつですね。これは VFX の、映画賞に、提供した作品になるんですけど、これ ZBrush でデータは作ってるんですけど、最終的には金でその造形されて、鋳造された状態で作られるんですね。Well, yeah, okay. This guy you also know, I think. まあ左の下のやつはわかりますよね。And this is actually my first ZBrush job ever. まあ、今カーソルがあるところの銃がですね、それが初めての ZBrush の、仕事だったと。Yeah, I got hired by the good folks of Hasbro Toys. They asked me like, "Are you available to do some work for us?" And I said, "Yeah, sure." And they said like, "You can work on the GI Joe line." And I was like, "Oh, awesome!" まあその銃がねですね、GI Joe っていう有名なそのハズブロのまあシリーズになってるフィギュアがあるんですけど、それの仕事をいきなり一番最初に割り振られたと。なのでまあそのハズブロがコンタクトしてきた時には、仕事できますかって聞かれて、できますよって答えたらそれがいきなり来た。Well, just imagine like talking to your 8-year-old version and saying like, "Hey, you're going to build the army for your little toy soldiers," you know? まあ例えば8歳とかの時自分が子供の時に8歳の自分に対してまあ GI ジョーのフィギュアの担当することになるよみたいなこと言ったら多分信じてもらえないだろうなって話をしてる。So yeah, that was a great experience to start. Like it's a small project, it's something that's manageable. But at the time it also gave me a lot of stress because this was done when you weren't really able to do a lot of hard surface stuff in ZBrush like you can do now. So. まあ今に比べてですね、昔の機能だとまあハードサーフェスがちょっと苦手だった時期もありましたんで、まあその ZBrush をその当時の ZBrush でハードサーフェスやるっていうのは結構まあストレスの種にはなってたっていうことですね。で、まあ今だったら特に問題ないと思うんですけど、まあ当時は結構まあできなくはない仕事だなと思ってたんだけど、同時にこうなかなかのストレスになっていたと。The thing next to it is something very simple, but those are even small assignments that I take on. Like these are 3D scans that are not so well done. And using your sculpting skills, you can make some fast money. Like if you can copy paste certain things on your model. まあこれはですね、3D スキャンを元にしていてですね、まあ 3D スキャン自体の品質はあんまり良くないという話なんですけど、それを3D の自分のスカルプトのまあ能力を使ってそのクリーンアップとさらにそれでブラッシュアップを行うということで、まあちょっとした小銭稼ぎになりますよって話をしています。Well, fast money doesn't mean that you don't have to work hard, okay? Like this is purely done. You put your creative mind aside and you just take on the job, and it's something very simple to do. Next to it is like
Something that I did for a museum, like this is an original art piece, but they wanted to have a copy and they weren't able to scan it, so they provided photographs and I digitally sculpted it for an exhibition so they can print, because this little thing is 4 centimeters originally, and I wanted to print it out 1 meter just to show all the details and everything, and that's why I needed to resculpt it. ですね、4センチのものをですね、美術館の方がですね、それを複製してでかくしたいと。で、それが、まあ、どれぐらいのサイズかって聞いたら、1メートルぐらいのものにしてほしいって話なんですね。なので、もともとディテールが少ない4センチのものを1メートルにこう、でかくしろっていう話で、それをスカルプトで補っているっていうところなんですね。Down here, something completely strange, like you get an email from somebody who says he owns a lot of horses and he lives in the States, and he wants to have a specific horse to put into his house. まあ、その、左下のやつはですね、まあ、ちょっと奇妙な案件なんですけど、まあ、アメリカに住んでる人ですごく馬をたくさん持ってる人で、まあ、自分の家に、まあ、こういうものが欲しいんだみたいな、すごく厳密な、すごく指示が入った馬を作ってほしいみたいな話が来たんですね。So the thing with being a digital sculptor, not all the time to see the final product, and 3 months later I got this little photograph, and yeah, he CNC'd this out of foam, and I think the horse will be 1.20 on a meter. で、まあ、デジタルスカルプターの仕事をやってるとですね、まあ、最終的な仕上がりっていうのは見えない、たまに見れない時があるんですね。ただ、これが3ヶ月後ぐらいに送られてきてですね、画像として。で、まあ、かなりでかいサイズで、まあ、その発泡スチロールで、作成された状態のものが上がってきたんですね。So yeah, it's fun to take on a lot of different things, you know, because you try to adapt every time as a sculptor, like you're not always running down the same track, you know. So. まあ、しばらくやってると分かるんですが、まあ、結果的にいろんなことをやって、いろんな要求に応えなきゃいけなくなってくるっていうことですね。Yeah, these 3 were done for Gentle Giant Studios. They're just collectibles. まあ、残りの右下のやつはですね、大手の、玩具とか、そういうコレクターズアイテム用のものとして作成されたものですね。And this is like something that I also do. It's jewelry design. So there's a company who had the license of that painter, Magritte, and they wanted to have little cufflinks to put on their sleeves at a certain size, a certain look. They contacted me, and eventually the final product is silver. So it's a totally different workaround because you also learn a lot about jewelry. まあ、やってる仕事として、まあ、ジュエリーのデザインもやってるんですね。で、まあ、他の作業に比べて全然違うことを覚える必要があると。で、これ自体はそのカフスとして作られていてですね、銀の素材で作られていて、それで鋳造の仕方とかも全部覚える必要があったと。So I would say never say no if somebody sends you an email and in the beginning it sounds weird, like just reply, it can be an interesting job. まあ、例えばですね、メールで仕事の依頼が来た際に、まあ、ノーとは言わずに、いろいろ引き受けてみて、いろいろ楽しんでみるといいかもしれません。So that was, let's say, a little compilation, thank you. A little compilation of some of my personal work and, my professional work, and I'm going to show you some of my personal work. It's like a small 2-minute reel. There's also a little bit of professional work intertwined because it's a reel of 2 years ago. 2分ほどのリールを紹介するんですけど、まあ個人の作品と仕事でやった作品が混じってるんですけど、まあメインはパーソナルな個人の仕事です。Sit back and really enjoy.
Thank you. ありがとうございます。Yeah, so what you saw was a lot of personal work in there. And I want to talk a little bit about how I work in my things, my art. 個人で制作したものがほとんどだったんですけど、これから実際にどういうふうに、デザインを組んでいったりとかするかをお見せします。Like ZBrush is my main tool. Like everything that you've seen there is sculpted, created in ZBrush and rendered in KeyShot. ZBrush がメインツールになっておりまして、ほとんどが ZBrush で作られていて、で、キーショットでレンダリングを行っています。Yeah, and like I mostly tell people, like most of the things that I see, because it's personal, I don't tend to spend more time than 1 or 2 days on a piece. 個人の作品が多いので、一つあたりあまり時間をかけないで、1日か2日ぐらいで終わらせてるって話。Because I'm very impatient. 落ち着きがないからっていう話をしてるんですけど。So, in a lot of my work, you see, I would say, symbolism in design and storytelling. シンボリズムやデザインやストーリーの伝え方とかを意識してどのように作成をしていくかを解説します。Because you can create just an image and it can look cool, but I always like to give, let's say, a little twist. 画像を作ってレンダリングして作成してこれで終わりっていうのも簡単なんですけど、そうではなくて何かその意味合いを含ませて伝えたいんですね。So here are some simple elements that I always tend to go back to in my designs, strangely enough, because I went looking at my work. これがですね、制作を行っていく上でもう何度か遡って繰り返して表現を行っているシンボルの一つなんですけど。And the thing that I figured out was that I use old symbols like spirals or kanjis or things that are, let's say, showing some type of culture in the design that you bring, and it's also embraced by adding gold, because adding gold elements also tells something about civilization or some kind of intelligence behind something. 例えばですね、作品を作っていく上でスパイラル、渦巻きとか、あとは金とか、漢字だったりとか、そういうものを、含んで作品表現に入れてるんですね。これなんでかっていうとですね、文化的な表現を、例えば金とか作ってると、なんか文化とか、あと知性とかっていうのを表現できるんで、そういうのを含んで制作を行っているということなんです。Yeah, for the black parts, black is darkness. It's something that I grew up with. これ2個目のやつはですね、黒っていう意味で、その暗闇を表現しているんですね。Yeah, and red can mean, of course, a lot of things for a lot of people. For some people, it's love, it's life, but it also can be the total opposite thing. So I try to combine these elements in most of my designs somehow, just to add a little bit of depth to purely an image. 3番目は赤を表現していて、赤っていうと、いろんな、生命だったりとか血だったりとかっていうのを表現していると思うんですけど、それらの様々な表現を含めて、これらの4つの要素を何かしら入れて作品として作っています。So this is inspired on Anubis, like it's a Egyptian god, and I was like fascinated by it. And I just wanted to analyze it, like, how can I do my little twist, my little take on that little thing? And yeah, by adding, of course, the blacks, the golds, and everything, that's something that comes on top. But sculpture-wise, you know? これエジプトの神のアヌビスなんですね。で、アヌビスを自分なりに作ってみたらこうなるっていうことを表現してるんですね。なので黒と金と、赤だったりとかっていうのを表現しています。And this purely the ZBrush sculpt. So as you can see, this is totally sculpted in ZBrush. Most of the time, I start from a sphere, not a base mesh in this case. ほとんど球体から始めていてですね、これ全部 ZBrush で作られているんですけど、ご覧のように、いかにも ZBrush っていう感じがしますよね。And this is just a variation with the mouth open, because normally I was going to print 3 versions. Eventually, the job didn't come through, but yeah, I made the models, so here they are. ですね、3つ、顎とかを開けた状態のものとしてバリエーションとして作っていて、最終的に 3D プリントする予定だったんですけど、最終的にはそうならなかったんですけど、作りました。Yeah, and as you can know, as ZBrush users, you can make different iterations pretty fast. The only thing that stops you is your imagination, so.
まあ、ZBrushを使っている方だとみんなご存知だと思うんですけど、まあ、バリエーションを作るのがすごく簡単なんですね。なので、これで素早くこう別のバージョンを作ることができるようになっています。So this was something else, kind of inspired on the Japanese culture. Somehow last year I walked into this strange type of creatures. I don't know where it came from, but yeah, it's like sketching in ZBrush. It's something that I'm going to show later on, how this process works for me. But yeah, this is the result. So. まあご覧のように日本の文化的なところに多少、まあ、触れてはいるんですけど、なんかまあ去年はなんでかこういうふうなものに至ってるって話で、まあこの後に ZBrush でスケッチを行う際にどういうふうなプロセスを行っているかをお見せします。Like I want to make sure to you that let's say your culture inspires me, and this is my vision on it. Like somehow, like when I use certain symbols or things, like it goes through my artistic filter. And I think if you would create something from the West, that it will happen also. So. まあマーティンさんはですね、結構今回の日本の旅行に来た際にですね、まあいろいろと言ってるんですけど、日本の文化をすごく好きだって言った話なんですね。ですごくリスペクトしていて、で自分のフィルターを通すと日本ってこういうもんだよってことを言ってるんです。Something completely different. まあ全く今回は別のものになるんですけど。Like this is a little vampire creature. It's sculpted in a day and a half, rendered in Keyshot, and it's very straightforward. Like for this, I used the base mesh, ZBrush, the head, cut it off, and I started just adding all the details. So. 1日と半日ぐらいで作成したヴァンパイアのモデルなんですけど、まあすごくシンプルな形状になっていて、まあ ZBrush で軽く球体からスタートして、作成を行っています。Here's the model. まあこれがモデルになります。So you see all the small details that are in there. It's still okay. Like it's not super high res. I think this head is around 2 million polygons or something. まあこれが200万ポリゴンぐらいで、まあそんなに高密度じゃないですよね。And the great thing of having a digital model is that you also get printed. まあデジタルモデルの利点としてですね、最終的にそのプリントアウトすることができるんですね。So yeah, this was actually a bit of a test because I didn't really had a good idea because this thing is printed on a Form 2 printer, and I was testing out like how well the details translated. Even I didn't sculpt it for print. So. まあプリント目的では作成はしていないんですけど、実際に 3D プリンターとかで出力した際にどんな風にディテールが見えるのか、どんな風にディテールが残るのかっていうことを見るために一回出力してみたんです。This was also a little test that I did. I saw a lot of photoreal portraits passing by, and I was like, I'm going to try to see what Keyshot can do for me for the skin shading, because the sculpting is pretty straightforward on detailing. But I was quite happy with the end result. Also, it took me, not too long because the hair work created in fiber mesh, and yeah, this is not completely a raw render, but it was pulled out of Keyshot and composed in Photoshop, but no paint overs. ですね、ポートレートって言って、まあ人物のなんか自画像みたいなものを作成するのがすごく流行ってるんですね。で、それで、まあ自分が実際にそれを作った際に、まあキーショットでやってみたらどんなものが出来上がるのかっていうのを見てみたんですね。で、これ自体はコンポジットを行って、まあいろいろと重ねてはいるんですけど、塗りとかの、そういうなんか、3D じゃないもののなんか作業は行っていないということです。Yeah, why I say no paint overs is because quite often I get hired to be a concept designer and my model gets pushed through production. And when you do some iterations of paint overs or you just tweak it and bulge it a bit in Photoshop and it gets back to you because they want to use that model in production, you have to do work twice. So that's why I'm tending to stay off my sculpted models. ですね、コンセプトアーティストとしてたまに、まあ、依頼を受けるとですね、まあ、実際にそのコンセプトアートで実際にモデルを作った後にペイントオーバーを、まあ、してしまうと 3D モデルをまたなんか後から付け加えなきゃいけない。まあ、実際にその 3D モデルを要求されることが多いので、最終的にその二度手間を減らすためにペイントオーバーは絶対しないようにしてるってこと。
something completely different that because I've done this piece with another 3D artist, James W. Kane. And this thing was created for a show we did last year. Normally it was going to get printed, but yeah, because of issues, it didn't happen. But the fun thing is, like, when you're working in such an industry as we're working in, you learn to know a lot of other artists. ジェームズ・ W. ケインさんと一緒に協業で作成したモデルになるんですけど、ZBrushを使っていると、実際に仕事でやってると、いろんなアーティストに会うことができるんですね。Yeah, and the fun thing about working on a project like this is, like, he lives in England, I live in Belgium, and I told him, like, you sculpt for one day, and after one day he shot a model to me, opened it in ZBrush, did a few things on it, and then I was like, okay, and I throw it back. And we did this for, let's say, a week, that we threw it back and forth, and this is the end result. So that's the fun thing, like, being able to work together on such a project, like being collaboration. Yeah, collaboration. That's something that I'm striving for together with James and Brett and also other artists, like, to be able to talk to each other, to be able to talk about art, but also to be able to let other people touch your work and also do their little thing on it. この作成を行ったジェームズさんっていう方との、どういうふうにやり取りをやったかっていうとですね、一日スカルプトを行って、ジェームズさんの方に送って、で、ジェームズさんが一日やって、それでもう一回送り返してくるみたいな、そういう、なんか、なんていうんですかね、日記感覚みたいな感じでやり取りを行って、で、それで、いろいろと交換やっていくうちに、こういう風な作品になったと。で、こういう風にやることによってですね、複数のアーティストとコミュニケーション取れるというのと、あと自分の作品に他のアーティストが触るということに対して別に抵抗を持たなくなるんですね。で、逆にそういう風に相手のその考え方っていうのを受け入れるっていうのも大事なプロセスの一つだと思います。Yeah, it's always interesting to figure out how other people think, how other people create things, and also be able to share workflows, of course. 他の人がどういうふうに作業しているか、どういうふうなところに注目しているか、どういうものを作るかっていうところを見て、で、どういうワークフローを組んでいるかっていうのを見るのはすごく興味深いと思います。So this little guy was created for ZBrush 2018, little gnome, and by the feature of Sculptus Pro that was introduced. Like, here you see the version in the wireframe. Not sure it comes through. ですね、これ2018のベータの時に作ったものなんですけど、端っこの、帽子とかの端を見ていただくと、スカルプトリスプロが多く使われてるんですね。で、ほとんどこれがスカルプトリスプロで使われていて、そういうふうにディテールを付け加えていったっていうことになります。Yeah, for me, the Sculptus Pro feature totally threw my work around, my workflow totally around. Like, I was used to working with base meshes a lot, and by the feature in the 2018 version, like, I became more a sculptor in ZBrush than purely using a base mesh and modifying it. 2018で実装されたそのスカルプトリスプロのせい、おかげですね。おかげで、かなりその、ワークフローが変わったんですね。で、今まではベースメッシュをしっかり作って、それでその上にスカルプトを行ってたんですけど、もうどちらかとしたら完全に、彫刻化に近い状態で、完全にスカルプトに集中を行って、作ることができるようになったっていうことです。Yeah, so this is one of those black dark creatures with red and gold. これが先ほど言ってた、黒と赤と、金が乗っかってる、クリーチャーになります。Yeah, and there's some Nordic influences because I always tend to look at different cultures, things that inspire you, and also things that I can read in text. I'm not a good reader, but let's say short descriptions of legends always inspire me. コンセプトの一つとして、北欧に多少そのインスパイアをされている状態なんですね。本を読むのはあまり得意じゃないんですけど、そういうふうに本を読んで、その北欧神話とか北欧とかの話を見た際に、インスピレーションを受けてこういうふうなものを作ってるんですね。So here's purely the ZBrush grab. これが ZBrush のレンダリング、スクリーンショットになります。And it's pretty low poly, like the whole model as we see it is around, I think 8 million polygons or something. 700万ポリゴンから800万ポリゴンぐらいのレベルになる。
a nice clown. いいクラウンですよって。Yeah, so this thing also sculpted in roughly, actually this whole project was created in a day. I started in the morning, sculpted it quickly in ZBrush, fiber meshed the hairs, threw it to Keyshot, and did some color corrections in Photoshop, and that's it. これ作品自体がですね、朝から開始して夜には終わってたって言ってるので、髪の毛自体はファイバーメッシュとかで作って、レンダリングはキーショットで行ってるんですね。Yeah, the great thing of working with Keyshot is, of course, you can do test renders. Like, even when I'm still in the designing phase of the sculpt, I can shoot it to Keyshot, put some lights on it, figure out, like, okay, maybe this shape should be harder, deeper, and eventually it will translate in my final image. キーショットのいいところはですね、ZBrush とこう連携をすごくしやすいので、例えばワンボタンで、作ってる最中のものをキーショットの方に送って、多少ライティングをセットアップして、それで仮にもうほとんどそれで中身を見る、仮のものを見ることができるんですね。でそうするとすごくチェックがしやすくてですね、やり取りがしやすいんですね。Who's laughing? So yeah, okay, nice clown in the sewer. まあおなじみの下水にいるピエロですよね。Yeah, I got inspired by seeing it, so. it を見てインスパイアされた。Something completely different that I was trying out, and also using several elements. Gold, red again, and also, let's say, adding the little kanji on the front of his head. And I try to experiment with repetition of shapes and see how certain things work. ちょっと今までとはちょっと違ったテイストで、先ほどのシンボルは入れつつも、さらに漢字とかも入れて、どんなテイストができるかなってことを試してるんです。This beautiful girl is inspired on the Day of the Dead, like it's a Mexican festival. So something completely different, but like I said, things overhaul the world inspire me as an artist. Like you see something and you just jump on it and do your own take on it, I would say. この作品はですね、メキシコの死の祭りっていうのがあるんですけど、それに、インスピレーションを受けて作ったものになります。And here's actually the version, how I pull it out of Keyshot and what I do on it post-production wise. So on this side, like this is the raw Keyshot render. And just by using the clown pass that you can get out of it, and by adding some color correction in Photoshop, this is the final result. で左がですね、キーショットでレンダリングした生の状態になるんですけど、それにクラウンパスとかを追加して、選択範囲とかを指定して、右のような状態にペイントオーバーを行っていると。And for instance, let's say all the little details that are on the crown, those are little insert brushes. この髪飾りというかクラウンの部分はですね、インサートメッシュで差し込んでいる、形状になります。Like I say, I'm a designer, so sometimes I take some shortcuts, and for this I went online. I went looking for some little free bits and pieces that I just converted in ZBrush, adjusted, made insert brushes, and that's how I actually build out the crown, because otherwise in my mind I would lose too much time in actually creating everything from scratch. It's up to you as an artist, of course, how long you like to work on something. 自分はですね、これネットで探して、見つけられたデータをちょっと加工して、でそれを利用して、作成したものなんですね。で、アーティストとして全部その自分の作るものは全部一から作るっていうのも一つの手なんですけど、自分の場合はそこまで時間をかけたくなくて、手短にできる内容で行っています。Yeah, often the final image is more important than purely the workflow. で、最終的な画像に比べて、最終的な画像の仕上がりが全てで、その途中過程っていうのはあまり重要じゃないってことを言ってます。So this piece is something that I was reading about a Japanese thing that happened in the past, like the kamikaze, the wind that inspired me, and I wanted to do something with flying monkeys. Okay, it's weird to combine, maybe. そうですね、神風の話を見ていて、それを、猿とこう組み合わせたらどんな風になるかっていうことを考えてたんですね。で、どういう組み合わせなんだっていう話なんですけど、ちょっといろいろ実験してみたかった。So this is a weird mix of East and West meeting in the middle, because it's inspired on the Oz story. So if you look at the little the monkey, like his little tsuba has the Oz signal on it.
from the Wizard of Oz. でこれ自体はですね、結構その東洋と西洋のコンビネーションでやっていまして、刀のその唾の部分を見るとですね、Z って書いてあるんですけど、これは、魔法使いのオズをベースに考えていて、それのシンボルとして入れているんですね。Yeah, and that's the thing that I'm saying about symbolism. Like, when people see this first, they're like, oh, that's cool, that's a flying monkey with a sword. And I'm like, telling tiny bits of the backstory, and then they're like, whoa, they're super intrigued, and they start looking for little details on the sculpture. So. この作品かっこいいねって言ってきて、で、その後にバックストーリーとかを説明すると、シンボルにその人たちが気づき始めるんですね。あ、こういうところがこういうものを意味してたんだってことを、気づき始めると、そういうふうに、ちょっとずつ入れてたシンボルがすごく意味を、なすようになってるんですね。Yeah, it's always nice to create, let's say, little conversation pieces. So, yeah, these are just keyshot renders as a presentation. Put some nice lighting on it, simple material, but it translates a bit different. And eventually 3D print. So I got this thing also printed, also on a form too, and it's roughly 25 centimeters. 1個前の画像がですね、キーショットでのレンダリングで、こちらがその実際に 3D プリントを行った状態になるんですね。これがだいたい25センチぐらいの高さになります。Another little guy. So just a little sculpture done in a day. I had some ideas, like I want to do something with hair, spirals, and I went for it, you know. Nothing special, but just to keep the things flowing in between paying jobs, because this is for pleasure. ちょっとした作業で1日ぐらいしか作業を行ってないんですけど、こういうふうに自分の好きなものを、仕事でやってるやつは結構その、要求内容とかいろいろ決まってるんですけど、自由にやれるっていうのが、個人の作業の強みなので、こういうふうに1日かけて作ってるっていう感じです。Well, the thing that I say, like, keep yourself busy in between jobs is, I don't sketch 2D. So I always sketch in 3D, and I conceive my ideas in my head. And that might take 3-4 days, that it's just lingering on in the back of my head. Look for a reference, and then I just start sculpting. I dive into ZBrush, and ZBrush is my sketchbook. 自分自身はそのスケッチブックを開いて絵を描くってことはしなくなってるんですね。で、もう ZBrush がスケッチブックだっていうぐらいなので、実際にそのスケッチ感覚で 3D をやってるんです。Another thing, but there's some alien influences in there, I think. 多少エイリアンに影響を受けてるかもしれないですね。So a few angles, just rendered in KeyShot, few overlays, clown pass. 複数のアングルから、レンダリングを行って、で、クラウンパスをつけて、それで多少加えて、加工を加えていると。A quick tip that I can give you, like, I'm not completely sure how many people use KeyShot in their rendering, but something that I used to light out my scene are adding disks. So even adding disks and shapes from ZBrush and transferring them to KeyShot and adding immersive materials on them, you can light out the scene pretty nicely. キーショットをどれぐらい使ってる人がいるかわからないんですけど、実際にどれぐらいいますか？You should all use KeyShot. みんなキーショット使うべきですって話ですね。Especially with ZBrush. キーショットのいいところはですね、例えば ZBrush で、円盤みたいなものをデータとして、オブジェクトとして送ってあげると、それに対してマテリアルとして、光源としてマテリアルをつけることができるんですね。でそうすると光の発生源みたいな扱いになるので、すごくコントロールが効きやすいようなライティングを行うことができるようになるんですね。Yeah, same thing for texturing, of course. Like I poly paint everything in ZBrush, and the textures just shoot through to KeyShot, and nice results. で、テクスチャーの部分も、似たようなところでですね、ZBrush の方でポリペイントで塗ってあげると、キーショットの方に送ると、もうそれだけでもう色が反映されているので、それで結構十分なものが出来上がるんですね。So another thing, inspired on a European legend of some creature in France. これはフランスの、神話におけるクリーチャーに影響を受けています。I don't know the last one. I don't know where it's coming from. I'm here, Maarten. I don't know this legend. La bête et je le vends. フランス人がいるんで、フランスのどの神話のものなのっていうことを確認してるんです。So you know it, Thomas, or you don't know it? Perhaps under another name. I don't know. 知らないってこと。I'll tell you later on.
Something else, locust. It was inspired on the locust grasshoppers and things like it sketched out pretty fast. And for example, the wings were created with shadow box. So I used just a black and white image of a wing, an insect wing that I found online, and used shadow box to project it and to generate this geometry. これはバッタをモチーフに作成してるんですけど、この羽の部分はですね、シャドーボックスの機能を使って、画像、ネット検索で見つかったバッタの羽の画像をこう白黒画像として送り込んであげて、それをマスク情報で、作ってあげて、それで立体化しているということです。Well, and as long as you're in concept stage, like this doesn't matter, and afterwards you just send it to people who needs to solve this problem. これはコンセプトの段階なので、コンセプトでこのように作った後に、その後は他の、例えばそのリトポロジーとかやる担当者の方にもう任せると。なので、もう自分はここのデザインの形の部分を作ることにフォーカスして、あとはもうお任せってやってるってこと。So that's the fun part of being concept sculptor. コンセプトスカウトの一番楽しいところはここだっていう話。So here's purely the grabs from ZBrush. So you can see clearly like how it's generated in shadow box, and it's like duplicated and shrunk down. 実際にこれがZBrushの画像になるんですけど、ご覧の通りそのシャドーボックスで作成された羽の部分が複製されて多少スケールとかを入れて作成されています。It's a very simple workflow. すごくシンプルなワークフローですよ。So little gill man was sculpted also in ZBrush, done in a day because I wasn't able to work longer on it, and it's also cut off on the middle, polypainted in polypainted in ZBrush, and then throw it into Keyshot, add some little nice lighting on it, a little bit of subsurface scattering. This is the result. So. ここにエラが生えてると思うんですけど、魚人みたいなものを作ったんですね。で、これ1日しかかけられなかったので、腹の部分で終わっちゃってるんですけど、ポリペイントでZBrushのポリペイントで塗りを行って、あとはもうキーショットでレンダリングをしているっていう状態になります。And for instance, let's say the skulls aren't sculpted by me. Like those are insert brushes because let's say you want to save out time to do your design. ここ下の方に頭蓋骨とかがあると思うんですけど、これに関してはもう IMM で作成を行っていて、デザインに集中したいので、こういうところははしょってしまおうっていうことですね。And as long as this is personal work, nobody's directing me. So. しかもこれは個人の作品なので、誰もディレクターがいないので、そういうところは気にしないで作っています。And eventually also 3D printed this guy. 最終的にはこれ 3D プリントで出してるんですね。So several angles. 複数アングル。And the head separate because it's also sent out for casting now. So I'm going to put it on the market. 複製も行えるように頭の部分は分割してあるんですね。Quick other project that I did, and I was inspired by seeing shrunken heads of Amazon. Yeah, you have this. Okay, I'm going to tell you something. You have this Indian tribe in the Amazon forest, and they chop off the heads, and they shrunk those heads down of people, of warriors, of people they admire, and they keep it as a trophy. Cool. Yeah. 今説明を受けてたんですけど、シュランクンヘッズっていうのがあるんですね。で、これ何かっていうコンセプトの話から話をしてたんですけど、アマゾンのその原住民の人たちがですね、人の頭を切り落として、それをトロフィーとして集めるんですね。で、これそれがこうちっちゃなこう容器に含まれているっていうことにインスパイアされてこういうものを作ったと。But let's say I did my take on it and did it with little vampire heads. これは自分がそれをヴァンパイアの頭でやってみたと。So this is actually the thing that's printed also on the printer and quickly painted up by me, adding little fake eyelashes, little feathers. Just to try to give it a kind of an authentic look. これを 3D プリントした後に自分が塗装を行って、で、まつげとかは、アイラッシュという形でつけて、で、それで、こういうふうになんか、本物っぽさを持たせてるんですね。Yeah, and this is perfect to put in your house with kids walking around and everything. I mean. で、子供がいるんですけど、これ、子供がいる職場に置いてあって、自宅で仕事してるんですけど、それの、すごくいいものでしょっていうことを言ってます。
At a certain moment, they accept anything. もうある一定のところに行ってくると、子供たちは何でも受け付けるようになる。So here's the digital model, the 3D print holding in my hand, so it's quite big, and then the final painted piece. まあ実際に左下の画像を見てみると、手で実際に持ってるんですね。なので比較してみると結構でかいっていうことがわかると思います。And this is just a one-off, a simple test, to do as an artist. So. まあ、ワンオフで一個だけ作って、それでテストとして作っているものになります。Another piece. まあこれが新しい、まあ、基本的なものだって言ってるんですけど。A little thing inspired by squids, Cthulhu, and the rising up of the thing out of the ocean, out of the atmosphere. クトゥルの、まあ、神がですね、こう、海からこう上がってくるんですけど、それをこう、上がってくるっていうところで表現しているものになります。で、まあ、イカとか、そういうものにインスピレーションを受けて作ったものになります。Yeah, fully sculpted in ZBrush and 3D printed, and this is actually a casting, so I also got this thing casted. まあこれ自体はZBrush で作られていて、でそれを最終的に 3D プリントしたんですけど、それをさらに複製したものがこれになります。Yeah, and I love how some details translate so fine in print and casting. Like I'm always blown away by seeing final result holding something physical as an artist. でまあ、実際にそのデジタルスカルプターとして、まあ、こういうふうに型をプリントアウトして型を通してでもさらにディテールが残っているっていうのがすごく驚きだと。でまあ、すごく細かいところまで実際に表現されていてすごく見るのは楽しいっていう話をしています。So I'm also going to show you a little breakdown in steps, like how I build up a certain sculpture roughly. This will be in images, another one will be in images, and then I'll show you also in ZBrush how I sculpt and sketch out. That's the most important thing, sketching in ZBrush. まあこの後実際にスケッチを見せていくんですけど、まあ、これがどういうふうにできたかっていうそのブレイクダウンを見せていきます。So in the beginning, as you see here, this thing was built with Z-spheres, like the beginning monkey. And then I did Z-remesher on it, so I changed up the topology. The next step, cut off the head, because I wanted to add a detail. And I'm already figuring out like how I'm going to pose him, because yeah, my good friend James Kane, he never sculpts in symmetry, and I always sculpt in symmetry. And he was telling me that I was lazy. ですね、一番左の画像がですね、ゼスフィアから作られていて、で、その2番目のやつがもう頭の部分だけ切り落として、それでポーズとかつけてるんですね。で、友人のジェームズはですね、必ずその、シンメトリーをオフにしてスカルプトを行っているので、全部アシンメトリーで作ってるんですね。ただ、自分の場合は全部シンメトリーで作業を行っているので、怠け者だって言われてるんです。So I had to take on the challenge. で、まあ、そういうふうに煽られたので、まあ、自分もやってみようじゃないかってことでやってるんです。So yeah, I figured out the pose, cut off the hands at a certain stage, like you see in the third image. Added little straps with curved straps, and did some rough sculpting on it. And most of the armor is built from primitives. And I also ran Z-remesher on them, and some parts are also insert meshes. まあ、鎧の部分は、これは、ベースメッシュを作っていて、それで、作成を行っているんですね。ほとんどプリミティブから出来上がっているんですね。で、下の、包帯の部分に関しては IM のカーブを使って作成を行っています。So, a few steps further, adding more details, because that's the thing in ZBrush when you start working, like, when I'm sculpting, within 3 hours, the hardest job is done. Afterwards, it's, let's say, purely punching details until it's finished. ZBrush のすごくいいところとして、3時間ほどやってれば、もうほとんど重要なところは終わって、あとはもうディテールとかをガンガン殴り込んでいくっていうところになってきます。So as you can see, refinements on every step. で、まあ、ご覧のように、各段階ごとにリファインが行われています。Adjusting the pose a tiny bit. まあ、ポーズとかもちょっとだけ調整して。Because you want to check it from every angle, of course. で、まあ、もちろん各アングルごとにチェックをしたいと思うんで、まあ、ぐるぐる回してるんですね、ずっと。
And this is practically the final version with and without straw hat. So. まあこれが最終的に傘の部分を抜きにしたものと傘をつけたものになります。And for instance, like say, if you see little details on his pants, those were generated by UV Master and then applying an alpha. ズボンのですね、この細かいディテールのところに関しては、UV マスターを使って、作成を行っています。So not all the details are purely sculpted. So. まあ、すべてのディテールに関しては、まあ、すべてが、スカルプトを行っているわけじゃないんですね。And here's a little turnaround. So. これが、ターンテーブルになります。ちなみにもし何か質問があったら、ぜひ手を挙げていただいて、もうトマがマイクを渡しに行くと思うんで、もうどのタイミングでもいいんで、何か質問があったら、ぜひよろしくお願いします。More images? Yeah. まず、どんなクリーチャーを作るときでも Z スフィアから始めるのかどうかっていうことと、あと、ジュエリー作るときも下絵を使わずにノースケッチで作るのかどうかっていう2つ聞きたい。下絵っていうと、スケッチしないで、はい、Z ブラシで直接もうデザインを考えて作っていくのかどうか。So there's two questions. Yeah. One was, do you sculpt from scratch from Z spheres, from like for animals or like creatures? Is that the main workflow? Yeah, or start working from Z-spheres, but it's always depending, like if it's personal work and I have some time, then I can start from Z-spheres. If it's like a client and he doesn't have a lot of time, and he says like, I want you to sculpt something on 2 legs, 2 arms, and it looks like a human, I'm not going to start from Z-spheres because it will take up way too much time. まあ回答の一つとして、まず一番最初の Z スフィアから作るのかって話なんですけど、Z スフィアで作る場合には、個人の作業ですごく行うんですけど、例えばそのクライアントがすごく時間がない。で、なんだろう、要求内容のものが、例えば人間っぽいものが、なんか体の部分があって、みたいな形をしているのであれば、もう球体から始めるっていうところですね。で、もう一つ、another question was, when you're starting with jewelry, like, do you actually start everything from scratch from ZBrush, or do you have any sketch? No. まあ、全部 Z ブラシでそのジュエリーとかを作る際には何もなんだろう、スケッチとかを起こさずに Z ブラシのみでスケッチを行って立体化を行っていくと。わかりました。もうありがとうございます。Thank you very much. Okay. Okay, back to the monkey. So this is actually the same model as the previous one, but I was invited to do some test renderings with the new NPR rendering in ZBrush 2019. And actually I was, let's say, kind of blown away by the result because eventually something that looks very 3D gets a very 2D pen and ink look. これ ZBrush の2019のベータの参加の時に NPR の表現をいろいろと試してみたんですけど、3D のものがこんなにもその 2D っぽい 2D らしさを持つことができることに驚いたっていう話です。Yeah, it's a total different way of presenting your art, of course. まあ、先ほどの通常のキーショットでレンダリングだったり、それらに比べたらもう全く別の、方法で何かアートを見せられるんですね。So this is actually a piece that I prepared for this presentation, roughly. Like this thing is sculpted in 2 days, a little bit more roughly. And I'm going to give you a little breakdown first, the images, and then I'll show you in ZBrush how I build up the major shapes for something like this. これがこのプレゼンテーション用に準備を行った2日ほどでスカルプトを行ったものなんですね。で、先にちょっとブレイクダウンを見せていきたいと思います。So the breakdown is, for this thing, I knew I was going to start from a female body because I had this idea in my head. And for saving our time and not starting from Z-spheres as a start, I just took a full body, cut off the arms, the legs, quickly inserted the little spheres, like that's done by an insert brush. So I added those elements, and then I started pulling and stretching everything in Sculptors Pro.
もうアイディアの中としてですね、女性の体を利用して何かこうモデルを作っていくことは決まっていたので、もうある程度ベースメッシュを作った上に、それにIMM でプリミティブから球体を刺していって、それで大まかなパーツを作っていきました。Well, it's very important, like even for me, when I start working on something like this, that I have a good idea what my final result will be. Because otherwise you'll be pulling shapes for hours without any results. まあこういうのを作る際にですね、すごく意識する必要があるのは、最終的な結果がどのような形状になるかということをすごく強く意識する必要があるんですね。じゃなければ、まあ最終的に何がしたいのかっていうのを見失って、単純にこう、粘土をこねてるだけになってしまって、単純にその往復作業になっちゃうので、そういうのが重要になってきます。Yeah, it's like going on a hiking trip without a map. まあマップなしでハイキングに行くようなものになっちゃうので、って話です。You don't do that. まあやらないですよね。So this is actually further on, and the thing is, like, when I add all these little, all these things are separate parts because I want to tweak and refine everything while I'm sculpting, and I want to modify as much as possible. So when I would be working with a base mesh, I would be struggling if I want to tweak and adjust specific parts. まあその細かいところは全部バラバラのパーツになっていまして、まあその分ける理由の一つとしては、細かくその操作を行う際にそれぞれを操作を行いたいんですね。で、くっついてるとまとまって動いちゃってそれが邪魔しちゃうので、そういうのは個別にしてあるんですね。So once everything's set out in the big shapes, it's just a matter of refining and tweaking. At a certain moment, I removed her head. I inserted a skull. Because I was thinking of skull very early on in the project, but I needed female shapes to tell my character's story because she's an empress. So. まあ女王をこうテーマにして作っているので、まあ女性のボディを持っているんですけど、まあそれのディテールを損なわずに、例えばそのなんだろうスカルの頭蓋骨のですね IMM パーツを使って差し込んでるんですね、2倍目に関しては。で、まあこうコンセプトを見失わないようにしつつ、それで大まかな形状が決まり次第、もうディテールをどんどんつぎ込んでいくっていうところです。Yeah, and also when you look at the hands, like they're still very simple because they're actually insert brushes from ZBrush. Like when the package gets shipped, you have tons of insert brushes, and I would say like if you can use them to speed up your work progress, use them because you can modify them so fast, so easy to any shape you want. Something with 3 fingers, 4 fingers, 6 fingers, no fingers. It's anything goes.まあ、ZBrush の中にはですね、IMM ブラシがありまして、それで、デフォルトで入っているものでもかなり十分なものになっているんですね。で、それらを使って、もしアート、まあ、その作成を行うスピードだったりとか、何か形を出したいと思っているものに近づけるのであれば、ガンガン使っていくべきです。で、例えばこれが5本指だろうが、6本指だろうが、7本指だろうが、まあ、こう、いろいろ加工していって作っていくことによって、自分の求めている形状に近づくことができるんですね。So just further on refining, like if you look at 1, 2, 3, 4, 5th step, most of the sculpting is done in my eyes. Then on, it's just refining shapes again and again and making them sharper and adding little creases, and it's refining every time. Like I also stay in sculptor's mode because all those little separate parts are roughly below between 500,000 and 1 million polygons, so I don't stress the system too much. And you can switch out so fast between those different parts by adding all those little tweaks and details. まあ、前のスライドと合わせて5段階ぐらいのステップを踏んで作成を行っているんですけど、まあ、ここまで来ると大まかなもう形状は出来上がってるんですね。で、それに対して、これで、一つのサブツールあたり120万ぐらいのポリゴン数で、押さえておいて、ガンガンスカルプトを行っていく。And these are the last final 2 steps. So the only reason why I add a little base during my sculpting process is to actually see it standing physically on the ground, because mentally it makes a lot of difference. When I'm sculpting, I try to add a kind of a gravity, a kind of a presence, how it's sitting, how it's standing on the ground, and in my eyes that only works when you physically put it on a base plate.
during sculpting? スカルプトを行っている最中に一番、その重要なことの一つとして、土台をつけるところなんですね。で、土台をつけることによって重力感っていうのが出てくるようになってくるんですね。なので実際にそのクリーチャーとかキャラクターとかが立っている時に実際にどう立っているかっていうのをすごく説得力を持たすことができるんですね。なのでその土台一つ付け加えるっていう作業一つでかなり説得力を持たすことができるんです。And this is the final sculpt from all angles, so. これが最終的なスカルプト結果なんですけど、複数の角度から見ることができるようになっています。And this is how I threw the key shot. So this model went to key shot. これがキーショットに持っていった際の状態になります。Used a little clown pass. で、クラウンパスを使っています。Just to split it off the background, add a little vignette, dark shadows, and tweaking it, adding a little bit of smoke atmosphere, but not changing the model in any order or way. So. 例えば、ビネット効果だったりとか、あとちょっとした、煙の演出だったりとかを加えていますが、ほとんど、手は加えていない状態になっています。I tend to lose more time in post-production than in sculpting. 自分の傾向としてポストプロセス、その作業が終わった後の、このコンポジットだったりとかの方に時間をどうしても食ってしまう傾向があります。Okay, let's jump into ZBrush quickly. And this is our little model. Yeah, I'll check it. And when I start sculpting, make sure that symmetry is on. And in this case, let's do a few tweaks on some brushes. So put standard brush. シンメトリーであることを確認して、それでスカルプトを行っています。Change the stroke setting quickly. Add alpha 38 because that's my preferred alpha while I'm sculpting. アルファ38を使うのがすごく、好みなんですね。Don't know why, but I turn the roll distance up to 10 and somehow... モディファイアのロールディスタンスの10にすることが多いです。It always gives a better feeling while I'm stroking with my pen on my tablet. なんでかよくわからないんですけど、いい効果を得ることができるんですね。Maybe it's something mentally. 精神的なものなので、実際にどうなってるかわからないです。And then I use the clay build-up brush, and I also switch out the alpha to the alpha number 6. で、クレイビルドアップの方の、アルファも、6の方に、切り替えて作業を行っています。And then normally from here on, I'll just use the snake hook also. Let's see, snake hook, great. I'll go into sculptor's mode, and I'll start to tweak and refine certain shapes, certain volumes. スネークフックの、スカルプトリスモードを使って作業を行っています。Switch out the subtools quickly. I want my legs beneath. In this case, I mask off half my sphere. Maybe I give it some more tessellation. So you can see it's pretty low res now. 多少テセレーションを加えて、ほとんど低解像度になるように。And by using smooth on the smaller setting, you can add more tessellation to your spheres. スムーズのスカルプトリスプロのモードですと、スムーズを行うとですね、細かくすることができるんですね。でこれで、密度を調整しています。It's the same for all the parts, of course. So if you switch out and then you tweak the shapes a bit more with snake hook. And you're just sketching, you're just looking for shapes, tweaking it tiny bit, giving it a nice point. And for instance, if I want to create now, let's say the arms, I just go to these spheres, go to subtools, say duplicate, I have a duplicate now. Just copy paste them up here. Because that's the high tessellation, mask off the half. Switch it out, use move, stretch this thing out. Just try to put it in position. And as you can see, like this geometry is totally stretched out, so you can't really sculpt on this. So ジオメトリが伸びちゃってるので、スカルプ自体は行えないので。So by going back into sculptor's mode, I can add extra tessellation in here.
で、スカルプトレスモードの方に切り替えを行って、スタンダードブラシになぞってあげると、このように密度を上げることができるんですね。And you can start playing with your shapes. So で、これで継続して作業を行うことができます。quickly gonna use also my move brush. And using the standard brush, I start defining a これで大 certain まかな形状を決めていくんですね。Well, this is purely the sketching phase because you can tweak and modify everything on and on until you're finally happy with something. まあ、気に入るまでずっとスカルプトを行って、まあ、それがスケッチの段階になります。And same thing for the lower arms. I say duplicate. I have those arms. Put them to the bottom. And eventually, if I want to get it production ready, I can use a ZBrush or first Dynamesh, put everything together, then ZBrush, refine it a bit more. まあ、最終的に、まあ、気に入った形状になったら ZBrush とか行っていけばいいんですけど、まだその段階にはないってことなんですね。Control Z. Smoothing out certain areas. Snake hook. And then I'll try to find certain flows while I'm sculpting. So I'm using the standard brush. まあ、スタンダードブラシを使って作業を行っています。こうすると、表面のその流れみたいなものを作ることができるんですね。Smoothing this thing out again a tiny bit. There's no real magic. まあ、ここには何も魔法はないですよ。And it's the same thing while using the clay builder brush to build up broader strokes while you're sculpting. まあ、先ほどの、スタンダードブラシに比べて、クレイビルドアップを使うことによって、このように大まかな形状の流れを作ることができるんですね。さっきのは細かかったんですけど、結構これで大まかな形状を作るようになっています。And for instance, if I want to, let's say, collapse this thing, I'll use the clip curve. Clip this thing short. まあ、クリップカーブで潰しているんですね。And add some cancellation. Or maybe cut it away later on. Just try to find, let's say, the nice flow from all angles while you're sculpting. まあ、これでぐるぐる回してですね、まあ、全体的に流れがいいように調整を行います。And for instance, like how you see it in the example, like she had a kind of a bodysuit on. Yeah. ボディスーツみたいな感じの雰囲気を出したいんですね。So that was generated very simply by using masking. でまあ、ボディスーツ自体はマスキングを使って作ってるんですね。Was roughly like this. まあこんな感じでラフに、まあ、再現してますが、こんな感じです。And then the only thing that I did was I used extract. これでエクストラクトを使って、And then you get something with a thickness. こんな感じで厚みがついた状態になって、You can tweak the thickness, of course, press accept. Now we have a separate tool, but the thing is, like when I'm sculpting, I don't think it's practical when you have such thin objects. まあスカルプトを行って最初にこんなに、まあ、細いものがあるとですね、ちょっと邪魔になっちゃうんですね。So what I tend to do is, let's say I split off the inside. 内側だけ分けちゃうんですね。I'll delete this part. で内側消しちゃって。And then I'll say to the geometry,
Modify topology, close holes. で、穴埋めを行って、それで作業を行っています。And you have less geometry to work with, and it's easier to work on this while sculpting. Otherwise, your geometry will count as double, and it will take up memory in the end. まあ、これをやることによって、内側の部分は抑えることができるんですね。で、それで表面の部分に集中して作業を行うことができるんで、まあ、こういうふうにやると、まあ、メモリも節約できますし、作業の効率化も行います。And it's the same process like using the Sculptors Pro to add some tessellation. And then, for instance, when I go with the inserts, I can start scene intensity around 30, or that's a setting at home. Yep. Modify my draw size. It's a bit more, it's a tiny bit softer. And that's how I start adding all the little details everywhere. All sketching it out. こういうふうにやっていくとですね、どんどんディテールを追加することができるんですね。こういうふうに全部スケッチしてるんですね。You can also do it, of course, where there isn't a lot of tessellation, but it also takes calculation time when you're moving. So I prefer to add the more tessellated parts before I add little details. Yeah. Otherwise, sometimes the geometry does strange things. So. まあ必要に応じて細かさを調整してですね、必要なところだけテセレーションを加えてるんですね。And something that I always use while sculpting. I'm gonna add some more geometry, and that's something that not a lot of people use while they're sculpting because. Can I show you something? Is using the inflate brush as a sculpting brush, but make sure that Sculptors Pro is not on because Sculptors Pro doesn't really like the inflate brush. まあよくあまり見かけないものとしてですね、インフレートブラシを使ってスカルプトを行うんですね。So I use inflate, change the stroke settings, so to freehands. ストローク設定をフリーハンドに変えて、Modifier roll distance 10. モディファイアのロールディスタンスを10にして、Lazy mouse, just leave it. Yeah, I was just checking my settings though. And by amplifying the Z intensity on your brush, you can sculpt these nice thick edges. And what I've noticed is when I'm sculpting for print, this sometimes helps me translate some details and some shapes. まあ 3D プリントをするとですね、こういう縁の部分をインフレートして押し出すことによってですね、かなり目立つような形状になるんですね。And it's something very simple. As you can see, yeah, it's best to have the tessellation, of course. もちろんこういうふうにテセレーションを加えることによって、まあ、細かい彫り込みとかを行うこともできるんですけど、まあ、先に調整を行っていくと、そういうふうに細かい線を出せるようになります。And it's all a matter of finding the flow while you're sculpting. Like for instance, I want to have this nice little edge on this thing. まあ、こういうふうにスカルプトを行っていく上で大事なのが、流れを見つけるところなんですね。なので、スカルプトを行っていて、こういうところが、流れとして追加できそうだったなと思ったら、どんどん追加していく。So I know by adding these nice edges, I can make everything like pop. Once I start rendering this thing, I know those edges all will catch the light and will make a bigger difference when you're looking at your final image. こういうふうに作っていくとですね、最終的なレンダリングの画像に、この形状が反映されることがよくわかるんですね。なので、こういうふうに、流れを見つけて、流れを強化していくことによって、そのレンダリングで最終的に残るような形状を作ることができます。And as you can see, you can also build up scales pretty fast in this thing, and by smoothing out the inside.You get a build-up on platforms. まあインフレートでちょっと縁の部分を作ってあげてですね、内側の部分をなぞってスムーズで埋めてあげることによって、このように鱗形状みたいなものを簡単に作ることもできます。Put it back into Sculptors mode, and that's the thing. Like I can start adding little details while I'm sculpting over here.
and it will have nothing to do with the rest of geometry. Like this is still big, but I can start adding details. So I can design and add all those little features without touching the bigger shapes that aren't necessary now in this stage. スカルプトスプロのいいところとしてですね、このように全体に影響を与えることなくディテールを追加することができるんですね。なので大まかな形状に大まかな形状を追い求めながらさらにディテールも付け加えられるので、これの加減がすごく楽なんですね。And if you do this for a few hours, you get this. これ数時間内で作りました。This practically built up the same way fully. Like, okay, the intensity is pretty high now because I went up by adding more and more little details. But if you look at this model completely, like you see all those little edges coming back, and those were actually all done with the inflate, and all the small ridges were done with the standard brush. これはスタンダードブラシとインフレートブラシを使ってほとんど同じような、作業を繰り返してやってるんですね。で、密度が結構高いんですけど、先ほどの作業をずっとひたすら繰り返すことによってこのような、形状ができるようになります。Yeah, the whole thing was created with 3-4 brushes. That's it. この形状自体はですね、3つか4つぐらいのブラシを使って全て作られています。Yeah, I know. Well, some other trick that I can show you on this model is I get a lot of questions for these kind of shapes that are in there. こういうふうな形状はどうやって作ってるのっていう質問をよく受けるんですが、 I'll show it on this one. 実際にこれでお見せします。And it's actually done very simply with a hose tube that's in ZBrush. Did you know that? Yeah. IMM の、アーミーカーブってやつがありまして、このホースのパーツを使ってるんですね。So I adjust the depth. で、これで深さを調整してあげて、So it's laid deeper in the surface. Add a little hose. で、ホースを追加して、modify size. ちょっとだけサイズを調整して、Just quickly make a separate subtool out of this guy. Use move brush. で、ムーブブラシで半分埋めた状態にしてあげて、で、表面の出てる部分だけを使うっていうところですね。Tilt this thing in quickly, and then it's nothing more than subdividing this guy a few times. And if you want to add, let's say, a little ridge on it, go with the inflate brush, the high Z intensity. で、インフレートブラシとかでこのようにディテールを追加していくんですね。And in this order, you can actually create quite interesting organic shapes. たったこれだけでちょっと複雑な形状を作ることができるんですね。So if I see new work popping up with this trick, I know where to find it. この技をどっかで見かけたら、これがきっかけだったんだろうなって後から見て思います。But yeah, this is actually how the whole thing is built up. And also there are small inserts there with shadow box, like I told you about the wings, like the little kanji on his head's created like this. The little taiko symbol? Yeah, taiko symbol. Taiko symbol is generated like this. It's fairly straightforward, like how I use ZBrush. I use it as a pretty organic sculpting tool. And especially since the Sculptus Pro feature is added to the program, it expanded my my workflow in exploration of shapes. ZBrush の自分の使い方としてはですね、かなりそのシンプルな使い方をしているんですけど、スカルプトリスプロが追加されたことによって複雑な形状とかを追い求めることができるようになったんですね。なのですごく新しい様々なやり方を探求できるようになって、様々な形状も合わせて探ることができるようになったということです。Let's go quickly back to the final result renders. Come on. I think it's zoomed in. Zoom in. Yeah, then should. Yeah. So yeah. Key should work. That's how this guy was built up. こんな感じでできました。
Yeah, sadly enough, my time is over. まあ、ちょっと登壇時間が過ぎちゃったんですけど、まあ、こんな感じです。I could have kept talking for a few hours if you wanted to. まあまあ、時間があれば数時間でも喋ってられるんですけど。では、ありがとうございました。